Jesu in ah ama nung i zuih tak ciangin ah, ama Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah, nisimin ahih kei leh a hun zui in ah kisittel toto dingin ah Topa in hong deih hi. Amen. Nisim i nuntakna a kisap hun a a gah den dingin ah Topa in hong lamen hi. Te naute, i upna tantan, i hun, i tha, i ngal, i pilna, i siamna, Pasian hong piak neihsa lamsa a piakhia tawntung ding Topa in hong deih hi. I upna tawh nisimin i kalsuan in ah mai a nawt tawntung ding Topa in hong deih hi. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni. Hehpihna tawh hong zui vo. Lungkiatna ei tawh kisai lo hi. Amen. Lungkiatna pen ei tawh kisai lo. Kua tawh kisai a? Tua hi ziau hi. Ei Pasian tate tawh kisai lo hi. Amen. Guallelna ei tawh kisai lo hi. God is good all the time. 2023 kum, mainawt kum ci ve ua. 2023, mainawt kum, mainawt hia? Papi Paul, are you ready? Pian nang mata. America om citizen bang suakta in ah, US passport bang tawi in ah, Mangpau pau lo cih pen bel pammaih lua. Amen. Pau bolbol se dih ve. Papi Paul, kum dang sangin ah tu kum a kipan ka zi ka tate tawh itna khah zaw ing a ci teng khut lam. Kian ngiaungiau pah nai lo dia. Manlang deuh te. Nupi Paul, ka pasal pen kum dang sang tu kum in ah thu mang zaw ing ci teng khut lam. Tua zong kihemet lailau maw. Kum dang sangin tu kum in ah kei leitung thu ah zong, kha thu ah zong mainawt zaw ing a ci teng khut lam. Amen. A lam khut khempeuh Topa in thak in thupha hong pia hen. Tuni lungngaih khop dingin ah kum bei petmah hi ta in ah, Khristian hong ci hi. Amen. Khristian hong ci hi. I'm called a Christian. Khristian hong ci hi. Ci-in ah tuni in ah lungngai khawm nuam hi hang. Sawltak a lian 11, a neu 25 pan 26. Sawltak a lian 11, a neu 25 le 26 i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni. Tua ciangin Saul a zong dingin Barnabas pai-a Tarsus khua-ah a tung hi. Saul a muh ciangin Antioch khua-ah a paipih hi. Kum khat sung tawntung tua lai-a om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna munin Antioch khua ahi hi. Khristian cih pen Christ le Sian. Sian cih ciangin ah mipite ci-in ah, Christ i cih pen Jesu Khazih hi. Jesu Khazih le mipite a kigawm tak ciangin ah Khristian ci-in ah, Kawlte in ah tua Jesu nungzuite pen nungzuite ci-in, tapidaw ci-in ah, Sia Vial Nang in ah, Enseng Kawl Lai Siangtho sangah a man tak ciangin ah, tapidaw cih kammal Zomite in i zuih dingin ah tapidaw ci-in ah, tuni ciang dong mah Khristian i cih kei leh tapidaw cih kammal i zatna in ah, tuni in ah Khristian i cih zong, tapidaw i cih zong a kibang ahihna Jesu mite cihna ahi hi ci-in ah masa in gen nuam ing. Khazih a hong suahna, Khazih a kici, Greek pau in ah Christ pen a khiatna in ah sathau kinilhpa cihna in ah, Pasian in ah a Tapa Jesu sathau nilh in ah hih leitungah leitung mimawhte honkhia dingin a hong paisak ahihna, Bethlehem khua a hong suak panpan ahi lohna, lei le van a piansak cil a kipanin a om khin Jesu ahihna, Jesu mahmah Pasian ahihna, Jesu mahmah honkhiapa ahihna, Jesu mahmah gumpa ahihna, Jesu mahmah mawhnei nang le kei a hong honkhia dingin ah mihing banga a hong piangpa ahihna, Jesu mahmah a kipatna le a tawpna ahihna, Jesu mahmah a hong paikik ding Messiah ahihna, Jesu mahmah tuu le keel khen in ah thukhenna mangpi tung, a lian a kang tokhom tungah tu-in minam khempeuh thu a khen ding pa ahihna, kum 1000 manna sungah kumpite kumpi a sem ding pa, tua Jesu nang le kei tanglai in ah Eden huan panin ah mawhna hong tun a kipanin ah tuni ciang dong Pa Pasian tawh kizopna khau a kitat kim lai, Pa Pasian tawh gal le sa suak kim lai, eite pumkhat i suah kik theih nading, Pasian innkuan i suah kik theih nading, Pa Pasian tawh tawntung tawntung amah tawh i mang tawntung theih nadingin ah a Tapa Jesu in ah Pa i geelna tungtawn in ah a nuntakna hong kikham in ah tuni ciang dong eite in ah gina lopi mah, mawhpi mah, midik i tanna, kicing lopi mah, khialpi mah, mi siangtho i tanna, i Topa hong hehpihna hang bek hi. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang tena. Jesu in ah leitung mimawhte honkhia dinga a hong pai hi hi. Pasian kammal in ah a context in ah en lehang, ama mipawlte a mawhna uh pan honkhia dingin, honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi, ci hi. Ahi zongin a Pasian in kamsangte tungtawnin a genkholhna ahi zongin, lei le van a pian ma pek, a bawl ma pekin a genkholhna om mah bangin ah, ama mite in hong sang lo-in ah, Gentile mite tungah lungdamna thu hong kihei in ah, leitung mi khempeuh adingin ah a hong pai, leitung mi khempeuh adingin ah a hong si, leitung mi khempeuhte adingin ah min khat bek om in ah, tua in ah Jesu bek ahi hi. Amen. Khutbetna tawh tua Jesu pahtawi ding hi hang tena. Peter in ah Sawltak lian 4 neu 12 ah, leitung vannuai mun khempeuh ah tua Jesu min cih sim loh hotkhiatna hong pia ding min dang khat zong om kei hi, ci. Amen. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding uh te naute. Tua man tuni-in ah Christ le Christian a kigawm i sim ciangin ah Christian i cih pen a mawkmawk hi lo hi. ZCC Columbus pawlpi min sa-in ah na min na khum manin ah nang Christian hi lo teh. Na pi na pu, na nu na pate biakna sungah hong khang in ah nang amau suan le paak na hih manin ah nang Christian hi lo hi teh. Biakinn ah pongban kikhawm in, Sunday school pan khang in, khangno ah kihelto in, nupi papi suak in, pawlpi sungah makai suak in, kum tampi tak pawlpi ading na sem in ah, sia i suak phial ahi zongin ah, Jesu i neih kei a leh ei pen Lai Siangtho genna tungtawnin ah Christian hi lo hi. Kilamdanna a telsiam in Topa in thupha hong pia hen. Tuni in ah ei le ei Khristian kici kha ding hi hang. Leitungah biakna nam li om in ah, Christian, Hinduism, tua ciang bang Islam, Buddhism. A neuneu bel a tul bangin om. Zomite nangawnin Laipian nei lai sam biang maw? I a neuna hi lo. Minam khempeuh tua dan biakna tampi tak a nei lua hi. Tua ahih manin ah tuate sungah ei Khristian ei le ei kici kha ding hi hang. Ahi zongin Lai Siangtho gen Khristian i hi hiam? Tuni-in ah kisiattel ding hi hang. Tuni in ah i mainawt toto hi hang. Tapidaw bangkua sungah i suah, i khankhiat zawh kum bangzah hiam i kha in ceh. Mundang gen ta kei le hang, gam khatna gam nihna gen lo ceh, CC Columbus pawlpi ah i khan i kihel mai pan zong kum bangzah hiam i kha in ceh. Nipi sim biakinn zong pai kha ni. Piancilna pan Mangmuhna dong bangzah hiam lumlet kha ni. Ahih kei leh a sim ngei khol lo zong hi thei kha ni. A heng kam kinialna om leh a dawng leklek thei zong hi kha ni. I theihna ciang khat zong om kha inteh. Ei le ei zong i lawpna ciang khat zong om kha inteh. Ei le ei zong i gen theihna ciang khat om kha inteh. Tua hi-in ah ei le ei Khristian a kici om kha ding hi hang. Ahi hang Lai Siangtho gen Khristian i cih pen ei le ei a kici lo in ah mite i a cih Khristiante pen Khristian ahi hi. Amen. Tua ahih manin kei Khristian hing ci lo, Khristian hong ci hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Sawltak a lian 11 a neu 26na sunga Khristian a kicite pen a vekpi in ah Judah mite hi. Mi pawlkhatte in ah hih lungdamna thu a sang masa pen Gentile mite, ahih kei leh hih Khristian a kici min a kivawh masate pen Gentile mite sakha hi. Ahi hang pawlpi lai, pawlpi tangthu limtakin ah kan kik le hang, Antioch khua pawlpi a nungzuite, thu um masate pen a vekpi in ah Judah mite ahi hi. Tua ahih manin ah ko le ko Khristian hi ung a ci hi lo. Mite in ah amaute Khristian hi uh hi. Plural. Singular in ah amah Khristian hi ci-in ah mite cih hi zaw hi. Tuni in ah nang piangthak, ahih kei leh Jesu Honpa le Topa in sang, ahih kei nang gupngah kitel sitset, ahih kei tuni in ah nang Khristian kici kha ding hi teh. Lungmuanna khamuanna nei kha ding hi teh. Tuni in ah tuate banah i gen nop thu in ah, na zi in nang piangthak hong ci hiam? Na zi nang Khristian hong ci hiam? Na pasal in nang Khristian hong ci hiam? Ka pasal pen nidang bang het lo hi, piangthak taktak hi hong ci hiam? Ka zi pen nidang bang lo hi, piangthak taktak hi hong ci hiam? Na tate ne leh hong ci hiam? Tuni in ah ei le ei kicih pen thupi lo in ah, muh theih innkuanpihte in hong ci hiam? I pawlpi mite in hong ci hiam? I naseppihte in hong ci hiam? Tuni in ah i lungngaih khop ding in ah tu kong zawn nuam hi. Leitungah den a i gen biakna nam li om in ah a vekpi in hoih hi. A huampi in ah kibang hi ve. Bang kibang hiam cih leh a hoih bekbek a gen hi. Mi tungah itna bawl, itna lak ding, gamtat sia lo ding, mite huh ding, mite i theih bangin panpih ding, siatna bawl lo ding, khamtheih guihtheih zang lo ding, a huampi in ah kibang hi. A huampi a kibang leuleu pen bang om hiam cih leh a nihna ah, a hoih lo gamta lo ding. Kibang ahi ve. Christian bata kibang, Buddha bata kibang, Hindu bata kibang, Islam bata kibang. Dena i gen biakna neuneu a tulvalte zong kibang. Kuamah in upna tawh kisai, biakna tawh kisai in a sia lam peuhmah tha pia om lo. Ei Khristiante sungah en lehang, a hoih tha i kipiak pen bang hiam? Lai Siangtho sung mah siksan in ah, biakinn pai tangtang ding, kiniamkhiat ding. Tua ciang bang, khat le khat itna kikhah ding. Ei hong itte bek it lo ding, ei mudahte a ding thu ngetsak ding, galte a gilkial le an pia ding ci a kipan in ah, sawm ah khat manman pia ding. Sumpi piakkhiatna hanciam ni, Lai Siangtho in ah piakkhiatna in ah, ngahna sang hoih zaw hi, pia in hong dim ding hi ci manin piakkhiatna ci ahi zongin ah, nupa kal ah, innkuan sungah a hoih bekbek kigen hi. Lai Siangtho sungah mun tampi takah i zuih ding thu tampi tak om hi. Tuate i zui zo hia? I zui zo khin het lo hi. I zuih zawh tawm mahmah ding hi. A kipanpan a hanciam, hoih i sa hia le hoih sa. I zui zo hia? Kizui zo lo. Tua mah bangin ei le a dang thumte na zui zo hia? Zui zo lo. Zui zo lo. Kawlte na, kutu tape, ngeye tape ta ci. A hoih ding khat thei, thukim, zuih ding hanciam in ah kithawi hi na leng, a sia lam pen tawi khat bang hong hi den zel hi. Innkuan sung khawngah itna khah dinga khensat ah i ciah lian leng pen bangkuai suah lian le i heh nading khawng suak lian thei ve. Ahi a, ko bel tua ci sam ko ngei, tua dan khawng i om khak le cihna hi. Ahi na. Tua ahih manin ah tuni a kipan bel, siapan zong lungduai nading kiniamkhiat ding gengen ahih ciang lungduai ding hi ci-in ah ngilkial sat tung in ah, meh pen na ready lian lo ahih ciang a, cih khang mah ta. Om thei mahmah maw. A kituak khak le zong phamawh lo. Piahtawna lo e, i vak mah in an huansa nusia lo i ciang a maw, tua hang i thei. Ei le i kideih ding thupi e maw. Ei, i zite khawng i mawhsak nop le maw, haksa lo. I vak mah huansa nusia ding, i tum ciang lumsak ding, ei mah ne ziau ding bata. Tua i le kimawhsak om lo e. Upa Pau Pir amen ci dia dai mah. Tua hi e. Tua ahih manin ah i zuih zawh tawm mahmah hi. Tawm mahmah hi. Tua i zuih zawh loh mah a kilatna dia Eden huan ah sia le pha khentheihna singkung pen Pasian in ah Adam le Eve pen na na tahse hi vo, te naute. Tua ahih manin i hih zawh loh manin ah mawhna leitungah i pupi Adam le Eve tungtawn in ah khang kizom in hong pai in ah ei pen kangmei lipi sung a tung dingin ah degree hong kicia hi. Tua kim lai in ah Pasian in a geelna a tangtun nadingin ah a tapa Jesu hong paisak in ah leitung mimawhte hong honkhia in nuntak tawntungna ama angah, tawntung nopsakna ama kiangah Topan eite hong puak hi. Amen. Te naute. Tua ahih manin Jesu i up man bekbek a ei midik a tang thei hi hong e. Jesu i muan man bekbek a ei mawhna thaman sihna pana ei a suakta thei hi hong e. Jesu i up man in ah leitungah, te naute, vantung i tun ciang bek hi lo, leitung mahmah zong Pasian gam nopsakna hih leitungah a nei dingah, tua Jesu in vantung pana hih leitungah hong paisuk in ah hong puasuk hi zen ta hi. Bangzah ta lungdam uh hiam? Tua pen upna tawh i lak, upna tawh kalsuan a, upna tawh ma nawt toto a nisim i nuntakna, tua Jesu mah suan bel a neite pen Te naute, leitungah a nuamsa ding i hi. Tua leh Khristiante bang hang nuamsa lo? Pawlkhat, a Khristian lote sang genthei zaw, bang hang? Muang lo hi. I muan loh manin ah a kigenthei ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Christ le shan a kigawmna, mipi le Khazih a kigawmna Khristian i cihna bang hiam cih leh, Jesu a neite, Jesu hang bekin ah kei suakta ing. Jesu ka um manin ah midang hi peuhmah lo, na dang hi lo, gamtat pha hi lo, thu dang hi peuhmah lo. Jesu ka neih man bek, tua Jesu hang bek hi a ci liante pen, plus cihte pawl pen Khristian hi lo ahi ve. Plus. Tawm mah gamtat pha om zek kei leh, tawm mah sepna om zek kei leh, tawm mah, Sabbath mah tawm ka tan zek kei leh, tawm mah nek le dawn ka kidop kei leh, a cite pawl pen plus a cite. Tua ahih manin Pasian i sepsa muanlahna hi. Muanlahna hi. Tua ahih manin ah eite hih zawh het loh hong tel lua, hong tel bek tham lo in ah, i hih zawh loh lam a kilat nadingin ah Pasian in ah a hun zui in ah hong lak toto in ah, tua i hih zawh loh kim lai in ah ama lim le mel a hong sun ah a hong bawl Jesu i up manin ah ei Pa Pasian tawh a kigawm kik thei, amah tawh tawntung a mangkhawm thei ding i hihna tuni-in ah Topa in a thakin ah hong gencian ta hen. Amen. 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 Muslim ten ah a laibu Quran sungah bang na gen hiam cih leh, Jesus healed the sick and raised the dead. Jesu in cinate damsak in misite thosak hi cih a Quran laibu sungah om hi. Jesus was born of the Virgin Mary. Nungak siangtho Mary sung panin a suak hi. Jesus brought the gospel to the Jewish people. Judah mite tungah lungdamna thu puak hi. And Jesus was an apostle and prophet of God. Pasian i kamsang, Pasian i sawltak khat hi ci-in ah, hih sung bangah tha ka ngah mah, Jesus alone is supported by the Holy Spirit. Kha Siangtho in ah Jesu bek support hi ci-in ah. Jesus alone is called the Word of God and the Messiah. Jesu bek pen Pasian kammal hi-in ah, Jesu bek Messiah hi ci-in ah Quran laibu sungah hilh uh hi. Ahi hang mipite in ah um lo maw? Um lo maw? Buddhist te in ah bang na ci hiam cih leh, Jesu in ah kum 12 a phak in, amau i Lai Siangtho pen limtak a na sim uh ei. Jesu kum 12 a phak le kum 30 kikal pen om lian lo ei ciangah, a khuan a zi lai in ah kum 12 a phak in ah Tibet gam ah phungzite kiangah pilna siamna sin in ah, khangmui mahmah lai-in a theihsiamnate pen zangkhia pah ahih manin ah a mipite in that hi ci pian hang in ah. Nung in ah lim in ah zakhia, lakhiang. Mipilte, nisuahna lam pan mipilte pen tai 900 bang kum 2 sung bang lam ah pai uh hi ve. Te naute, Jesu kum 12 pen ua Tibet gam, India, Bhutan, Nepali gam, tai 10000 bang koici pai ding? A nu a pate in ah bel Nazareth pan a ua Jerusalem khawng tawh a paipihna bek zong pen gim mahmah ding hi ven. Tulaitak a Israel gam sung teng bek nangawn gim mahmah ding. Kum 12 a phak in a hua pek a pai ding cih pen a vanleng 747 tuang ding lah hi peuhmah lo, mawtaw om cih lah uphuai het lo hi. Te naute, tua ahih manin ah tuni in ah amau i dinmun thutuam khat ci ni in ah, ei i neu tung pan a Khristian a bangkua pan a khangtote nangawn in ah um lahlah lai hiam? Thukhupna ka gen nopna, gamtatna tawh, sepna tawh, piakkhiatna tawh, hanciamna tawh, hoihna tawh hotkhiatna kingah lo. Jesu sepnate i up manin ah, amah i muan manin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna kingah. A tawntung, a tawntung kimai, a kimang paisuak ding Jesu Calvary singlamteh tawh khatvei nuntakna kikhamna hangin ah hotkhiatna kingah. Plus pa kilkil lo. Plus pa kilkil lo. Tua leh bang hang ei mite in Khristian hong ci thei lo? Ei bel, kei bel tu mah na ka thal tuk zongin ah gupna tang kei ding hi lua. Ahi hang ei mite in Khristian hong ci thei lo. A gamla ngen kul kei, i zi in bang hang Khristian hong ci lo, bang hang i pasal in Khristian hong ci lo, bang hang i tate in Khristian hong ci lo? Tuni in ah lungngai khawm ding hi hang. Tampi gen ding om in cih i hun sau pian ta in ah, Jesu in ah leiba, leiba sayan tawh kisai a gentehna lungngai khawm ding hi hang. Leiba a haute in ah a lungdamna lian ci-in ah kingaihsun kha. A taktak leiba nei lo kuamah om lo hi hang. Leiba bangzah nei, 10000 nei, 5000 nei, 4000, 1000, 100, 200, thupi kei. Ahi hang i leiba neih lam a kitelten a lungdamna uh lian semsem hi. Leiba tam nei napi in ah kiphawk kha lo. Leiba 10000 bang nei in ah, ahi hang amah pen 1000 a nei banga kisa kha. Pidawta nidang ka neu lai uh a, siapipa U Piu Phi a ci khat om ahi ve. U Piu Phi, Kawlte mah. A zubat sik a mi pai. Siapipa, na zubat hong pia o ci. Phamawh kei, phamawh kei ci. Amah a Zopau theih sun ta mah, phamawh kei, phamawh kei ci. En leiba hau mahmah na piang in ah, phamawh kei, phamawh kei ci. Ei leiba na lei lo kisa i ciang, leiba i hauh hanga i lungdamna lian thei lo. Leiba nei lo kuamah om kei ni, kuamah hoih zo, kuamah om khang, kuamah om khang, Pasian mai-ah kuamah. I kam i kidawm zo hia, i lungsim i kidawm zo hia, i gamtatna i kidawm zo hia, i hanciam zo bek hia leh, i kiniamkhiat zo hia, i itna i lak zo hia? La na heh kei un ah, company ah naseppite tawh kitawng ngei keng a ci teng khut lam ci leng tawm kha ding ahi ve. A nung pan a suan tungin khut lam zaw lai. Na sem ngei lo de ba. Kilungduai zo lo ve, kilungduai zo lo. Tua hi cianga mawhna limlim vantung gam ah lut thei lo hi vo, te naute. Mawhna, inn lam pau le gulik cia nangawn zong lut thei lo. Cinvom cia zong lut thei lo. Tua hi ciang vantung gam pen ei a ding mah hi thei vet lo. Kuamah kihi zo le kam kikem zo lo. Tua ahih manin tua bang pipi mah Jesu in a nuntakna hong kikham in eite midik hong tangsak. Pasian in ah amah tawh omkhawm thei, a vantung gam nuam i tun theihna ding a Tapa Jesu tungah aman thu na na khen ahih man ei pen tua Jesu hanga mi siangtho tanga vantung gam a tung liuliu dingte hi a, ute naute. Tua ahih manin ah i mawhna zahzah, i khelhna zahzah, i ngitna loh zahzah, i luzang pan i khetul dong i hoih lohna, i kicinlahna tam mahmah napi in i kiphawk tan kibang het lo hi. Tam a kiphawkte in ah, tam a kiphawkte in ah piakkhiatna tam hong pia zo ding hi. Tam hong kiphawkte in ah a kam kidawm zo ding hi. Tam a kiphawk zote in ah kiniamkhiat zo ding hi. Tam a kiphawk zote in ah sepkhiatna hun tam pia zo ding hi. Te naute, tam a kiphawkte in ah lungduai zo zaw ding hi. Tua pen Pasian i a hong kalh tapidaw nuntakna hi. Tua ahih manin tuni in ah mite in nang, kei, Khristian hong cih ding thupi mahmah hi. Ei le ei i kicih pen thupi kei cihna hi kei, mite in nang Khristian hong ci hiam? Sawltak a lian 11, neu 25, 26 sung en leng, en ve ua, huate pen Khristiante hi ci hi. Amau gamtatna tungtawna, amau zia le tong, amau kampau luhekna tungtawna mite in ah Khristian a ci uh na na hi hi. Tuni in ah eite nuntakna tungtawnin mite in Khristian hong ci ta hen. Khual i zin tak cianga tun Seattle pana hong zin Nu Cing Kawite nai 6 le langa vanleng tawh leng lian dei ve. ZCC Columbus pawlpi ah ka kikhawm nuam uh, tua ahih manin ah ci-in ah air ticket pen nai 2 a kikhawm thei uh ciang nai 4 bang a man thei ding a cianga vanleng tawh lap ding ci-in ah gel uh hi. Te naute, khualzin tek hi hang. I khualzinna a nai pen, a lem penpen ah biakinn ah kikhawm ciat ding hi hang. Tua khit ciang inn lam zuan pan ding hi hang. Biakinn i kikhop tak ciangin ah, aw, ko ZCC Columbus te hi dan hi ung, cih kigen kul lo. Mite in ka laisai, smart thei uh ci. Amen. He, kong biang tung lian, hausapa na tu lian. Ei kigen kul lo. Aman kei ka min hausapa hi cih kul lo ve. Mite in thei ding. Kong hong lian, upate na, no sia dam maw, nang koi, no koi pan, no koi khua pan, na pawlpi uh koi, na sia uh koi. Ei kigen kul lo hi. Tua tak cianga pen Mikang pawlpite dan mah biakinn sung i tut tak cianga, tai sesu ci om lo, naupangte khong, tai kawikawi ci om lo. Phone khong en en ci om lo. Ko ka pawlpi maw, phone en en se lo ci khong gengen kul lo ve. Mite dong mu ding e, amen. Kikhop tua tak cianga maw, ko i nin tek tawm in a nin bung sung khia. Cia gengen kul lo. Den cia khia ziau ding e. Ain maw. Aw, ko pen, ka church pastor pau pen sia pau pi na ci gen kul lo. Mite na, nang Columbus pan maw, aw, na pastor pau, sia pau pi hia cia. Ong dot ding thupi zaw hi ve. Ong cih ding thupi zaw hi. Ei le ei kimeise tawm pen diktak lo ve. Diktak lo ve. Numeite bang pen ni kong teng uh inah kilawm thei mahmah. One set veve, order hi dih ve na. Nipi sim pen a thak hi lian vio. Ka zak hiauhiau bang le ve, nipi sim a thak sil le dong pen, nipi 65 pen sil zo nai lo dih nai, pawlkhat om ta khai ve. Tua Topa thupha hi uh te na te. Tua ahih manin ah biakpiakna i pai pen Pasian a dingin ah a siangtho pen, a hoih pen zong teng ding, a hoih pen in ah kithawi ding hi hang. Ko tua bangin ah kithawi ung cih gengen zong kul lo, mite in hong mu ding tua pen a kisam ahi uh te naute. Numeite bang skirt teng in ah, i khawng ah a ka khawng pen ia sau lua ci om lo e. Tua ciang a long pant a ten uh ciang a, a kingek phitphat ci khawng om lo. ZCC Columbus pawlpite pen cihte pawl ahi zongin ah, mite in hong et tak ciang a i hihna hong theih ding a thupi, ei le ei kigen a kul lo hi. Tua in ah hih sawltakte, hih Jesu nungzui masate, amaute Khristiante uh hi a cih mah bang, tuni in ah, aw, hih nasepna hihte pen bel hi mahmah lo, makaite tawh kinial lam zong za ngei keng. Makaite om ta kei te leh ciangkhu ci mah, zunbuk lamah kidelh ngeingai ci om lo. Na inn en thapai ci ta bang om lo. Amau nasep tek sem tinten. Hihte pen bel, ei bel a Zomi bang ei ciang amah muhna pen Asia ei sia pai ve. I Asia te pen bel mi mawkmawk hi kenteh. Va kan lai didi, no Asia sung pan bang gam na uh a, Myanmar. Myanmar sung pan bang Zomi. Tua tak ciang a, khawl deuh a dang dong lai nung e no bang biakna no a, Christian e. Hong pai toto ding e. Kei pen bel Asia hi na, Kawlgam pan hi na, Kawlgam sung pan a maw, ko maw, a nau miau ne mi a om, Zomi a kicite hung hi na, ka pawlpi min no ZCC Columbus hi cite. Kigen sang a mite in hong lunglut ding na, hong kan ding na, hong theikhia ding. Tua pen hih sawltakte zia hi. Tuni-in, 2023 kum sungin ah i zawh lohte, tuni a beisak ding hi kei hang, hi kei hang a, mai nawtto ding hi hang. Mite i Christian hong cihte i hih dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia hen a, tangtakin a mai nawt suak zo dingin Topa'n thupha hong pia hen. Jerusalem khuathak dongah mai nawtto ding hi a, ute naute. Bang hang hiam cih leh guallelhna, nungkikna, tuate pen ei tawh kisai lo hi. I vek pen dingto in a hing biakpiakna ci-in a worship team ten a, hong hu in a maw, a hing biakpiakna cih la sakhawm ding hi hang. Tuni in ah, 2023 kum sung tawntung a hong zo zawhpih Pasian tungah lungdam kokhawm ding hang a, a beisa i thanemna, i kicinlahnate Topa tungah mawhmaina ngen ding hi hang. Tuni a kipan in ah innkuanpihte in ah nang kei Christian hong ci ta hen. Tuni a kipan i nasepnate nang kei Christian hong ci ta hen. Amen. Tuni in ah i pawlpi mite in ah Christian hong ci ta hen. Tuni in ah i khuapihte in ah Christian hong ci ta hen. Tuni in ah i Zomipihte in ah Christian hong ci ta hen. Phatna la sakhawm ni.